Regardez-les passer, ces couples éphémères, dans les bras l'un de l'autre enlacés un moment, tous, avant de mêler à jamais leur poussière, font le même serment, toujours, un mot hardi que les cieux qui vieillissent, avec étonnement entendent prononcer, et qu'osent répéter des lèvres qui pâlissent et qui vont se glacer. Vous qui vivez si peu, pourquoi cette promesse qu'un élan d'espérance arrache à votre cœur, vain défi qu'au néant vous jetez dans l'ivresse d'un instant de bonheur? Amants, autour de vous une voix inflexible crie à tout ce qui naît, aime et meurt ici-bas. La mort est implacable et le ciel insensible. Vous n'échapperez pas. Eh bien, puisqu'il le faut, sans trouble et sans murmure, fort de ce même amour dont vous vous enivrez, et perdu dans le sein de l'immense nature, aimez donc et mourrez. Guerre, au seul souvenir des mots que tu déchaînes, fermente au fond des cœurs le vieux levain des haines. Dans le limon laissé par tes flots ravageurs, des germes sont semés de rancune et de rage, et le vaincu n'a plus, dévorant son outrage, qu'un désir, qu'un espoir, enfanté des vengeurs. Ainsi le germe humain, à force de revanche, arbre découronné, verra mourir ses branches. Adieu, printemps futur, adieu, soleil nouveau. En ce tronc mutilé, la sève est impossible. Plus d'ombre, plus de fleurs, et ta hache inflexible, pour mieux frapper les fruits, à trancher les rameaux. Nous voilà donc encore une fois en présence, lui le tyran divin, moi le vieux révolté. Or je suis la justice, il n'est que la puissance. À qui va de nous deux est restée l'humanité? Ah, tu comptais sans moi, divinité funeste, lorsque tu façonnais le premier couple humain, et que dans ton Éden, sous ton regard céleste, tu l'enfermas jadis au sortir de ta main. Je n'eus qu'à le voir là, languissante et stupide, comme un simple animal errer et végéter, pour concevoir soudain dans mon âme intrépide l'audacieux dessein de te le disputer. Quoi, je l'aurais laissé au sein de la nature, sans espoir à jamais s'engourdir en ce lieu. Je l'aimais trop déjà, la faible créature, et je ne pouvais pas l'abandonner à Dieu. Contre ta volonté, c'est moi qui l'ai fait naître, le désir de savoir en cet être ébauché, puisque pour s'achever, pour penser, pour connaître, il fallait qu'il péchât, eh bien, il a péché. Il le prit de ma main, ce fruit de délivrance, qu'il n'eût osé tout seul ni cueillir ni goûter. Sortir du fond obscur d'une étroite ignorance, ce n'était point déchoir, non, non, c'était monter. Le premier pas est fait, l'ascension commence. Ton paradis, tu peux le fermer à ton gré. Quand tu l'eusses rouvert en un jour de clémence, le noble fugitif n'y fut jamais rentré. Ah, plutôt le désert, plutôt la roche humide que ce jardin de fleurs et d'azur couronné. C'en est fait pour toujours, dit pauvre Adam timide. Voici qu'un nouvel être a surgi. L'homme est né. L'homme, mon œuvre, à moi, car j'ai mis tout moi-même. Il ne saurait tromper mes vœux ni mon dessein. Défiant ton courroux par un effort suprême, j'éveillai la raison qui dormait en son sein. Cet éclair faible encore, cette lueur première que deviendra le jour, c'est de moi qu'il la tient. Nous avons tous les deux créé notre lumière, oui, mais mon fiat lux l'emporte sur le tien. Il a du premier coup levé bien d'autres voiles que ceux du vieux chaos où se jouait ta main. Toi, tu n'as que ton ciel pour semer tes étoiles, pour lancer mon soleil, moi, j'ai l'esprit humain. Quand le vieux Goethe un jour cria de la lumière, contre l'obscurité luttant avec effort, ah, lui du moins déjà sentait sur sa paupière peser le voile de la mort. Nous, pour le proférer ce même cri terrible, nous avons devancé les affres du trépas. Notre œil perçoit encore, oui, mais supplice horrible, c'est notre esprit qui ne voit pas. Il tâtonne au hasard depuis des jours sans nombre, à chaque pas qu'il fait forcé de s'arrêter. Et bien loin de percer cet épais réseau d'ombre, il peut à peine l'écarter. Parfois son désespoir confine à la démence. Il s'agite, il s'égare au sein de l'inconnu, tout prêt à se jeter dans son angoisse immense sur le premier flambeau venu. La foi lui tend le sien en lui disant « J'éclaire »,
Tu trouveras en moi la fin de tes tourments. Mais lui, la repoussant du geste avec colère, a déjà répondu. Tu mens. Ton prétendu flambeau n'a jamais sur la terre apporté qu'un surcroît d'ombre et de cécité. Mais réponds-nous d'abord. Est-ce avec ton mystère que tu feras de la clarté? La science à son tour s'avance et nous appelle. Ce ne sont entre nous que veilles et labeurs. Eh bien, tous nos efforts à sa torche immortelle n'ont arraché que des lueurs. Sans doute elle a rendu nos ombres moins funèbres, un peu de jour s'est fait où ses rayons portaient, mais son pouvoir ne va qu'à chasser des ténèbres les fantômes qui les hantaient. Et l'homme est là devant une obscurité vide, sans guide désormais, et tout au désespoir de n'avoir pu forcer, en sa poursuite avide, l'invisible à se laisser voir. Rien ne le guérira du mal qui le possède, dans son âme et son sang il est enraciné, et le rêve divin de la lumière obsède à jamais cet aveugle nez. Qu'on ne lui parle pas de quitter sa torture, s'il en souffrit l'envie, c'est là son élément, et vous n'obtiendrez pas de cette créature qu'elle renonce à son tourment. De la lumière donc, bien que ce mot n'exprime qu'un désir sans espoir qui va s'exaspérant. À force d'être en vain poussé, ce cri sublime devient de plus en plus navrant. Et quand il s'éteindra, le vieux soleil lui-même frissonnera d'horreur dans son obscurité, en l'entendant sortir, comme un adieu suprême, des lèvres de l'humanité. Aux applaudissements de la plèbe romaine, quand le cercle jadis se remplissait de sang, au-dessus des horreurs de la douleur humaine, le regard découvrait un César tout-puissant. Il était là, trônant dans sa grandeur sereine, tout entier au plaisir de se regarder souffrir, et le gladiateur, en marchant vers l'arène, savait qui saluer quand il allait mourir. Nous, qui saluerons-nous? À nos luttes brutales, qui donc président, armés d'un sinistre pouvoir? Ah, seuls, si des lois aveugles et fatales au carnage éternel nous livraient sans nous voir, d'un geste résigné, nous saluerions nos reines. Enfermés dans un cirque impossible à franchir, l'on pourrait néanmoins devant ces souveraines, tout roseau que l'on est, s'incliner sans fléchir. Oui, mais si c'est un Dieu, maître et tyran suprême, qui nous contemple ainsi nous entredéchirés, ce n'est plus un salut, non. C'est un anathème que nous lui lancerons, avant que d'expirer. Comment ne disposer de la force infinie que pour se procurer des spectacles navrants, imposer le massacre, infliger l'agonie, ne vouloir sous ses yeux que mort et que mourant. Devant ce spectateur de nos douleurs extrêmes, notre indignation vaincra toute terreur. Nous entrecouperons nos râles de blasphème, non sans désir secret d'exciter sa fureur. Qui sait, nous trouverons peut-être quelque injure qui l'irrite à ce point que, d'un bras forcené, il arrache des cieux notre planète obscure et brise en mille éclats ce globe infortuné. Notre audace du moins vous sauverait de naître, vous qui dormez encore au fond de l'avenir, et nous triompherions d'avoir, en cessant d'être, avec l'humanité forcé Dieu d'en finir. Ah, quelle immense joie après tant de souffrance! À travers les débris, par-dessus les charniers, pouvoir enfin jeter ce cri de délivrance. Plus d'hommes sous le ciel, nous sommes les derniers.